hier kommen, C'est pourquoi à chaque fois que nous venons ici, werden wir immer so ein Stück besser. nous devons aller un peu plus, nous devons être plus meilleurs, un peu Weil plus wir meilleurs. erfahren, wir kennen die Wahrheit. Parce que nous connaissons la vérité. Und die Wahrheit, die wir heute lernen werden, La vérité que nous allons apprendre aujourd'hui wird uns heute befreien. va nous libérer. Halleluja. Amen. Wir wollen gemeinsam aufstehen und beten, Nous voulons nous tenir tous debout et den Mann prier Gottes in die Hände Gottes zu überlassen. et remettre l'homme de Dieu entre les mains du Seigneur. Halleluja. Amen. Lass uns beten. Prions. Oh Herr Jesus, wir kommen zu dir. Oh Seigneur Jésus, nous venons à toi. Wir wissen, Herr, Kraft kommt von dir. Nous savons que la force vient de toi. Du hast deine Diener heute, Herr Jesus, Tu as ton aufgesucht. serviteur Du aujourd'hui. hast ihn aufbereitet. Tu l'as préparé. Du hast ihn gesegnet. Tu l'as béni. Lass, dass wir bekommen, was du in seinem Herzen hineingelegt hast. Que tout ce que tu as mis dans son cœur Wir puisse empfangen couler. es, Herr Jesus, mit Glauben. Und wir danken dir, Et weil nous du te ihn disons merci. berühren wirst, Parce benutzen que wirst, tu gebrauchen wirst. l'utilises pour nous toucher. In deinem Namen, Herr, En ton haben nom, wir Seigneur, gebetet. nous avons prié. Sind wir bereit, den Pastor zu empfangen? Est-ce que nous sommes prêts à recevoir le pasteur? Gloire à Jésus. Alléluia. Veuillez vous asseoir s'il vous plaît. Bitten, Platz zu nehmen. Gloire à Jésus. Gepriesen sei der Herr Jesus. Je voulais saluer particulièrement mon frère Ich möchte persönlich meinen Bruder begrüßen. qui nous fait l'honneur d'une belle visite. C'est la deuxième fois dans ce bâtiment. Hein. Troisième Der ist fois. zum dritten Mal hier Gloire à besucht. Dieu. Que Dieu te bénisse. Gott möge dich Cette visite. segnen. Est-ce qu'on est en direct déjà? Sehen wir schon live? Bon, j'ai beaucoup de bébés qui sont aujourd'hui à la maison. Hein. Ich habe noch viele geistliche Kinder, die noch heute zu Hause sind. Beaucoup se sentent souffrants. Viele fühlen sich nicht wohl. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus. Daher, wir begrüßen euch im Namen des Herrn Jesus Votre Christus. Dieu est fidèle. Euer Gott ist treu. Qu'il vous fortifie, Möge euch stärken, qu'il vous rend inébranlable. dass euch immer unerschütterlich macht. Donc, c'est un plaisir que vous puissiez suivre avec nous. Das ist für uns eine Ehre, dass ihr mit uns zusammen den Gottesdienst folgen könnt. Que Dieu vous bénisse abondamment. Wir beten um den Segen Gottes in der Fülle. Pour ne pas oublier, les gens de l'évangélisation ont besoin de votre soutien aussi, Um nicht zu vergessen, wir von der Evangelisation, wir brauchen eure Unterstützung. parce qu'ils partagent souvent la nourriture Denn wir bringen auch Geschenke den à des pauvres, Obdachlosen, des Bibles. Obdachlose und die Armen Donc, votre soutien sera le bienvenu. und die Bibel. Deswegen eure Unterstützung wird willkommen sein. Donc, ceux qui sont prêts aujourd'hui, parce que ils ont dit ça, c'est comme on dit dans le jargon ivoirien, chop chop ou bien chap chap. Chap chap. On n'attend pas longtemps. Das heißt, die sagen, die schon ihre Gaben heute haben, können mitbringen, denn wir müssen ja nicht so lange warten. Chap chap. Es muss so schnell gehen. Maintenant est mieux. Es muss jetzt besser als Donc, si zu warten. quelqu'un a quelque chose pour soutenir le groupe d'évangélisation, Das heißt, wenn einer etwas hat zum Unterstützung, donc voyez directement notre sœur Bénédicte. zu unterstützen, dann kann unsere Schwester Benedikt C'est kontaktieren. elle qui s'occupe des finances. Sie ist dann für die Finanzen zuständig. Mais si tu n'es pas prêt, chap chap, Aber wenn du aujourd'hui, nicht so bereit bist, schnell zu sein, dimanche prochain, tu peux l'avoir encore. elle nächsten est là. Sonntag ist noch möglich. Gloire à Dieu. Priesen sei der Les gens, Herr. ils ont de ces mots-là. Die Menschen gebrauchen Ausdrücke. Alléluia. Amen. Pour le micro de la traduction, ça va, hein, ceux qui sont en ligne. Parce que c'est toujours la première question. Micro, traducteur, micro. Alléluia, tout est bon. Ist alles in Ordnung? Gloire à Dieu. Amen. Jésus, nous sommes là pour t'adorer, nous sommes là pour te célébrer ce matin. Jesus, wir sind da, um dich Nous zu sommes là zelebrieren. pour élever ton Wir nom, sind da, um deinen Namen zu erheben. car tu es l'alpha, tu es l'oméga, tu es le commencement et la fin. Du bist das A und O, der Anfang und Ende. Tu es celui qui guérit, celui qui libère, celui qui Du bist der restaure. Heiler, der Befreier.
J'ai failli mourir dans ma vie, tu m'as délivré. Ich wäre fast gestorben, aber du hast mich gerettet. J'ai connu des pièges, tu m'as délivré. Ich war in eine Falle gefallen, aber du hast mich J'étais befreit. un homme très maladif. Ich war einer, der wirklich kränklich war. Chaque mois, je faisais le palu. Und jeden Monat war ich buchstäblich krank gewesen. Mais quand je t'ai connu, Jésus, Aber nachdem ich dich kennengelernt habe, la maladie s'est arrêtée. Krankheit hat sich aufgehört. J'étais lié à la cigarette, à la Ich war boisson. gebunden an Zigaretten und Getränke, Quand tu es rentré dans ma vie, an Alkohol. Als du gekommen bist, in mein ces Leben, choses ont été brisées. diese Dinge wurden befreit. Tu es réel. Du bist wahrhaftig. Tu es réel. Du bist wahrhaftig. Tu es palpable. Du bist Tu antastbar. es vivant. Du bist lebendig. Et un Dieu comme ça, j'ai envie d'adorer chaque jour de So ma vie. einen Gott möchte ich jeden Tag meines Lebens Oh, anbeten. tu es un bon Dieu. Du bist ein guter Gott für mich. Jésus, nous sommes là pour t'adorer. Yahweh, Yahweh, Jésus, tu es ma raison de vivre. Yahweh, Sans toi, je suis perdu. Sans toi, j'ai pas d'espoir. Yahweh, Jésus, je suis là pour te louer. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Jésus, tu es ma raison de vivre. Yahweh, J'aime le dire fort. Je veux le dire encore plus fort. Je dis Jésus, je suis là pour t'adorer. Yahweh, Yahweh, nous sommes là pour t'adorer. Jésus, nous sommes là pour t'adorer. pour célébrer. Yahweh, Yahweh, nous sommes là pour te louer. Jésus, nous sommes là pour te louer. Yahweh, Yahweh, Tu es ma raison de vivre. Jésus, tu es ma raison de vivre. Alléluia. Yahweh, Yahweh, Tu es merveilleux, tu es excellent. Du bist wunderbar und exzellent. Sans toi, je suis limité. Ohne dich bin ich begrenzt, Car tu es ma force. denn du bist meine Kraft. Tu es ma force. Du bist meine Kraft. Quand je suis abattu, Wenn ich am Boden bin, tu es ma force. du bist meine Kraft. Quand je n'ai plus d'espoir, Wenn ich keine Hoffnung mehr habe, tu es ma force. du bist meine Kraft. Quand je me sens complètement désespéré, Wenn ich wirklich hoffnungslos bin, tu es ma force. du bist meine Kraft. Quand tout autour m'abandonne, Wenn alles um mich herum mich tu es ma aufpasst, force. du bist meine Tu es Kraft. ma force. Du bist meine Kraft. Tu es ma force. Du bist meine Kraft. Quand je suis faible, Wenn ich schwach bin, par toi je suis fort. durch dich bin ich stark. Nous sommes là pour t'adorer. Jésus, Jésus. nous sommes là pour t'adorer. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Je suis là pour te louer. Jésus, nous sommes là pour te louer. Tu es mon seul espérance. Tu es ma seule espérance. Yahweh. Tu es ma raison de vivre. Sans toi, je suis désespéré. Je suis perdu, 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 perdu. Yahweh.
Je dis oui, oui, oui. Je dis oui, oui, oui. Je dis oui à ta volonté. Je dis oui, Seigneur. Je dis oui. Je dis oui, Seigneur. Je dis oui ce matin. Je dis oui, oui, oui. Je dis oui. Je dis oui, oui, oui. Je dis oui. Je dis oui. Oh Seigneur, je dis oui à ta volonté. Je dis oui Seigneur. Je dis oui Seigneur. À ta volonté. Je dis oui Seigneur. Oh Jésus. Je dis oui, oui, oui. Il a promis d'être avec moi. Je m'accroche à lui. Je m'accroche à lui. Il a promis d'être avec moi. Sa fidélité durera toujours. Sa fidélité durera toujours. Il a promis. Il a promis d'être avec moi. Je m'accroche à lui. Je m'accroche à lui. Je m'accroche à lui. Il a promis. Il a promis. Il a promis d'être avec moi. Avec Oh, oh, moi. oh, oh, oh. Sa fidélité durera toujours. Sa fidélité. Sa fidélité. Durera toujours. Sa fidélité. Sa fidélité. Sa fidélité. Durera toujours. Sa fidélité. Hey! Sa fidélité. Durera toujours. Son amour pour moi. Son amour pour moi. Son amour pour moi. Durera toujours. Son amour pour moi. Son amour pour moi. Son amour pour moi. Durera toujours. Son amour pour moi. Son amour pour moi. Son amour pour moi. Durera toujours. Son amour pour moi. Son amour pour moi. Oh, alléluia. Durera toujours. Élève la voix encore ce matin. Erhebe deine Stimme Et heute confesse-le ce matin. und bekenne es heute. Je crois que ton amour est encore avec moi. Ich glaube, dass deine Liebe noch bei mir ist. Ton amour est réel. Deine Liebe ist wahrhaftig. Ton amour est vrai. Deine Liebe ist wahrhaftig. Ton amour est vrai. Deine Liebe ist wahrhaftig. Ton amour est Deine vrai. Liebe ist wahrhaftig. Ton amour est le vrai amour. Deine Liebe ist die wahre Liebe. Les hommes de ce monde sont des menteurs. Die Menschen dieser Welt sind Mais Lügner. toi, tu as le vrai amour. Aber du hast die wahre Liebe. L'amour Die inconditionnel. Liebe, die bedingungslos ist. L'amour sincère. Diese aufrichtige L'amour Liebe. agapé. Diese Agape. L'amour puissant. Diese mächtige Tu Liebe. n'abandonnes jamais. Du gibst niemals auf. Tu ne délaisses jamais. Du gibst niemals Tu es auf. tellement bon, Du Seigneur. bist so gut. Tu es tellement bon, Du Seigneur. bist so gut. Je veux le confesser ce matin. Ich bekenne es Je heute. veux le confesser ce Ich matin. bekenne es heute. Son amour pour moi durera toujours. Son amour pour moi durera toujours. Merci Seigneur Danke, Herr, pour tout ce que tu fais dans nos vies. für alles, was du tust in Que unserem toute Leben. la gloire te revienne ce matin. Wir geben dir die ganze Ehre Au nom de Jésus. in Jesu Namen. Amen. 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 Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Marc-Olivier, tu peux m'accompagner un peu, s'il te plaît? Elia, Elia, Elia.
Gloire à Dieu. Gepriesen sei Gott. Que Dieu vous bénisse abondamment. Gott segne euch in der Fülle. Je vais parler de certaines vérités. Ich möchte über einige Wahrheiten sprechen. J'en ai déjà parlé. Ich hatte schon begonnen damit. Et c'est des vérités que tu dois saisir dans ta vie. Und diese sind Wahrheiten, die wir festhalten müssen in unserem Leben. Certaines vérités. Das sind Wahrheiten. Et ces vérités, tu dois les saisir fortement. Und diese Wahrheiten musst du festhalten. Chaque jour de ta vie, Und jeden Tag deines Lebens. tu dois les confesser, Du sollst diese Wahrheit bekennen. tu dois les prononcer, Du sollst die sagen. tu dois les vivre. Und du sollst die auch erleben. Tu dois croire en ces Du choses. sollst glauben an diese Dinge. Gloire à Dieu. Gepriesen sei der Herr. C'est des choses que Jésus a déjà accomplies à la croix. Diese Dinge sind schon bereit am Kreuz erfüllt. L'œuvre accomplie de Christ à la croix. Das vollendete Werk von Jesus am Kreuz Ça fait partie des choses gehört zu den Dingen, où tu ne fais pas d'effort. wo wir keine Mühe mehr machen. Tu ne fais rien pour les avoir. So gesehen, wir tun nichts mehr, um die zu bekommen. Tu ne luttes pas pour les avoir. Wir kämpfen nicht dadurch. Tu ne te bats pas pour les Wir avoir. kämpfen nicht, um diese zu empfangen. Tu ne tournes pas en rond pour les avoir. Wir suchen nicht herum, Mais tu les as déjà. weil wir diese Dinge bereit bekommen Ces haben. choses se sont déjà accomplies pour toi. Diese Dinge sind bereit erfüllt für dich und mich. Jésus ne va pas encore une fois les accomplir. C'est Das fait, c'est fait et c'est fait. Jesus wird nicht mal zurückkommen, um das zu vollbringen. Es ist schon Quand à la vollbracht. croix, Am Kreuz, il dit tout est er accompli. sagte, alles ist vollbracht. Tout est fait. Alles ist gemacht. Formidable. Wundervoll. C'est déjà là. Es ist schon da. C'est déjà là. Es ist schon da. Disponible. Die sind bereit. Rentrez-y seulement. Das heißt, wir müssen nur hineingehen. Alléluia. Amen. Tu dois comprendre ces choses. Diese Dinge sollst du begreifen. Et tu dois les confesser. Und du sollst diese nicht nur begreifen, Chaque jour de sondern ta bekennen vie. jeden Tag deines Lebens. Alléluia. Amen. Pendant que je partageais un message cette semaine avec un groupe de personnes, Während ich die Botschaft Gottes mit einer Gruppe von Menschen teilte, il y a une question cruciale qui est revenue da wurde eine Frage gestellt, eine wichtige Frage. par une nouvelle personne. Eine neue Person. C'est la question du péché. Und die Frage lautete über die Sünden. Alléluia. Amen. Je voudrais vous éclairer là-dessus. Deswegen möchte ich euch noch ein bisschen erleuchten darüber. Quand Jésus mourait à la croix, Als Jesus am Kreuz starb, il a pris vos péchés sur lui. er nahm auf sich unsere Sünde On dit mit ihm. qu'il y a eu un changement de place. Die Bibel sagt, es wurde etwas verändert. C'est pourquoi 2 Corinthiens 5, verset 21 dit, In 2. Korinther 5, Vers 21 sagt, celui qui n'a point connu le péché, il a fait devenir péché pour nous, afin que nous devenions en lui justice de Dieu. denn Gott hat Christus, der ohne jede Sünde war, mit aller unserer Schuld geladen und verurteilt, damit wir freigesprochen sind und vor ihm stehen können. Il a pris ta place, Er hat deinen Platz, meinen Platz genommen. ta place de pécheur, Deinen Platz als Sünder, ta place de fornicateur, deinen Platz einer, der die Sünde begangen hat, ta place de meurtrier, deinen Platz als Mörder, ta place d'adultère. deinen Platz als einer, der Ehebruch begangen Donc hat. Jésus a pris cette place à la croix. Deswegen Jesus hat diesen Platz am Kreuz genommen. Il s'est fait pécher Das heißt, er hat sich mit seiner Sünde beladen, pour que tu sois justifié. damit du und ich wie freigesprochen werden. Donc le péché qu'on appelle le péché originel, Deswegen man nennt das diese Ursünde. le péché originel Diese Ursünde a été détruit par l'œuvre de la croix. wurde zerstört durch das Werk am Kreuz. Donc quand Dieu te voit,
So gesehen, wenn der Herr dich betrachtet, il ne te voit plus comme un pécheur, betrachtet dich nicht mehr als Sünder, mais il te voit comme quelqu'un de juste. sondern betrachtet dich als jemand, der gerecht ist. Tu es juste. Du bist gerechtfertigt. Tu es juste. Du bist gerechtfertigt. Tu es juste. Du bist gerechtfertigt. Tu es juste. Du bist Et gerechtfertigt. tu dois confesser, Und das sollst du bekennen. je suis Ich juste. bin gerechtfertigt. Alléluia. Je suis juste. Ich bin gerechtfertigt. Je suis juste. Ich bin gerechtfertigt. Souvent, on a une confusion de langage. Deswegen gibt es manchmal Schwierigkeiten beim Verstehen. Souvent, on veut être vraiment humble. Hein. Man versucht irgendwie so demütig zu sein. Ce que Dieu a déclaré pur est pur. Denn was Gott als rein bezeichnet hat, es ist wahrhaftig rein. Alléluia. Amen. Il dit, tu es juste. Sagt, du bist gerecht. Quand il dit, mon juste vivra par la foi, ça veut dire que tu es juste. Wenn sagt, mein Gerechter sollte aus dem Glauben leben, das bedeutet, dass du gerecht bist. Pourquoi tu es juste? Warum bist du denn gerecht? Pas à cause de tes œuvres. Nicht, weil du nur Dinge getan hast. Pas parce que tu fais de bonnes choses. Nicht, weil du gute Dinge tust. Sinon, il serait dit, il n'y a pas un seul juste sur la terre. Sonst wäre nicht geschrieben, es gibt keine Gerechte auf dieser Un Erde. seul, il n'y en a pas. Es gibt nicht mal eine. Si c'est à cause de nos œuvres, un seul, ça Wenn n'existe es pas. nur unsere Werkens wegen, Car nos œuvres sont des pourritures. denn unsere Werke allein, die gelten nicht vor dem Herrn. Nos œuvres sont intéressées. Und unsere Werken sind an unser Interesse gebunden. Il y a des gens, quand ils te disent bonjour, c'est qu'ils veulent recevoir quelque chose. Einige Menschen sagen dir Guten Morgen, weil er von dir etwas erwartet. Il y a quelqu'un, quand il commence à t'écrire un mot seulement, il y a quelque chose qui est caché derrière. Wenn einer anfängt, dir ein Wort zu schreiben, dahinter ist etwas verborgen. J'ai vécu des choses comme ça avec des gens. Sowas habe ich erlebt mit Menschen. Quelqu'un me disait, mais celui-là, il est devenu méchant envers moi. Und er sagt ja, ach, der ist auf mich zornig geworden. Je lui ai dit, attends. Je lui ai dit, attends un peu. Ich habe ihm gesagt, warte mal kurz. Quand il aura besoin de toi, Wenn er dich brauchen wird, il deviendra gentil. er wird noch wieder nett zu dir sein. Effectivement. Und es war genauso. Il avait besoin d'un service. Da er einen Dienst benötigte, Il est devenu totalement gentil. plötzlich war er so nett. Et la deuxième chose s'est accomplie. Und das zweite Ding hat sich erfüllt. Il a demandé le service. Er hat um Hilfe gebeten. Alléluia. Amen. Ça, c'est l'homme. So handelt der Mensch. C'est l'homme. Der Mensch. Ce que Dieu a déclaré pur est pur. Was Gott sagt, rein ist rein. Ce que Dieu a déclaré élevé est élevé. Was Gott sagt, erhoben, es ist erhoben. Ce que Dieu a déclaré béni est béni. Was Gott sagt, gesegnet, es ist gesegnet. Alléluia. Amen. C'est ce que Balaam veut faire. Il veut maudire le peuple d'Israël. Das, was Bileam tun wollte, er wollte das Volk Israel verfluchen. Parce que Balak l'a appelé, Balak était prêt à lui donner tous les biens pour qu'il maudisse Israël. Aber Balak rief ihn, wollte ihm Geld geben, damit er Bileam dann das Volk Israel verfluchen kann. Donc Dieu se révèle à Balaam. Und der Herr offenbarte sich zu Bileam. Il dit, ce peuple que tu vois, Er sagt zu Bileam, dieses Volk ce peuple que tu vois est est déjà béni. ist bereit gesegnet. Même l'enchantement, Das heißt, diese Dinge, die du tun möchtest, la sorcellerie, eine Hexerei, la magie, die Magie, le mysticisme, alles, was toutes mystisch les ist, forces des puissances du monde des ténèbres alle Werke der Finsternis, ne peuvent rien contre ce peuple. können nicht antun gegen dieses Volk. Parce que je les ai déjà bénis. Weil ich das Volk bereits Ce que gesegnet Dieu habe. a béni est béni. Was Gott gesegnet hat, ist Ce gesegnet. que Dieu a béni, personne ne peut maudire. Was Gott gesegnet hat, Jamais. kann kein Mensch verfluchen. Alléluia. Niemals. C'est pourquoi confesse. Deswegen solltest du Je bekennen. suis béni. Bekennen und sagen, ich bin gesegnet. Je suis béni. Ich bin gesegnet. Je suis béni. Ich bin gesegnet. Ah, quelqu'un a dit, mais elle a la facture qui est encore là. Und Je suis béni und quand einer même. sagt, ja, aber was ist mit der Rechnung hier? Aber ich bin gesegnet. Das, Alléluia. Amen. Je vous envoie dans un autre langage. Ich bringe euch eine andere Welt, eine andere Form. Tu der dois Ausdruck. confesser ce que Jésus dit que tu es. Du solltest bekennen, was Jesus sagt, dass du bist. Tu ne dois pas confesser ce que les autres disent que tu es. Und du sollst nicht bekennen, was die Menschen behaupten, dass du bist. Parce qu'il y a une différence entre ce que les autres disent et ce que Dieu dit. Denn es gibt einen Unterschied zwischen dem, was die Menschen sagen
und was Jesus sagt. Et la Bible déclare que nos pensées sont éloignées de la pensée de Dieu. Und die Bibel sagt, unsere Gedanken sind entfernt von den Gedanken Gottes. Alléluia. Amen. Quand Dieu dit à Joseph, il sera élevé, Der Herr sprach zu Josef, du wirst erhören. même dans la citerne. Und selbst als er unten war, La citerne n'a pas pu enfermer la prophétie. das, was über ihn gesagt wurde, wurde nicht aufgehalten wegen La seiner prison Zustand. n'a pas pu enfermer la Nicht mal prophétie. das Gefängnis konnte seine Prophezeiung stoppen. Alléluia. Amen. Car ce que Dieu déclare pur est pur. Denn was Gott sagt als rein, es ist rein. Donc Dieu dit, tu as été justifié, tu es juste. Jésus a pris ta place. Der Herr sagt, du wurdest freigesprochen, weil er deine Stelle genommen hat. Pas à cause de ce que tu fais, Nicht wegen was du getan hast, mais tout simplement parce que Jésus est mort à la croix. nur einfach auf der Tatsache, dass Jesus am Kreuz gestorben ist. Il est mort à la croix. Er ist am Kreuz C'est tout, gestorben. hein? Das ist alles. Non, tu dis, tu vas faire du bien. Ne, du willst Il Gutes dit, tun. laisse les œuvres là. Er sagt, d'abord. lass diese Werke erstmal. La croix. Das Kreuz. Tu n'es pas bien, tu n'es pas juste devant Dieu parce que tu as donné l'argent aux pauvres. Du bist nicht gut vor dem Herrn, weil du Geld den Armen gegeben hast. Jésus est mort à la croix. Weil Jesus am Kreuz gestorben ist. Donc il a pris ta place. So gesehen, er hat deinen Platz genommen. Il t'a déclaré, il t'a justifié. Er hat dich dann freigesprochen. Ça veut dire déclaré sans faute. Und er hat gesagt, du bist gerecht. Oh, être enfant de Dieu, c'est merveilleux. Ein Kind Gottes zu sein, es ist etwas C'est Wunderbares. merveilleux. Es ist wunderbar. C'est merveilleux. Es ist wunderbar. Avec tous ces pensées tordues là, Mit allen diese krummen Gedanken, avec tous ces comportements bizarres, alle möglichen komischen Verhalten. quand le diable vient, Wenn der Teufel kommt, hey, er sagt, hey, lui là, c'est pour moi. er sagt, das gehört mir. Dieu le regarde comme ça. Der Herr schaut ihm zu. Il dit, tu te trompes. Er sagt, ja, du hast dich Lui, là, il est hier. juste. Der ist Mais gerecht. comment il est juste? Aber wie kann er Mais gerecht comment sein? il est juste? Wie kann er gerecht Regarde comment sein? il se Guck comporte. mal, wie er sich verhält. Dieu regarde encore. Der Herr schaut nochmal. Satan, Er sagt, Teufel, laisse-le. lass ihn doch. Il est juste. Er ist gerecht. Parce que quand je regarde, Denn wenn ich schaue, je vois rien. ich sehe nichts gegen ihn. On dit sans faute. Er sagt, wir sind ohne Schuld. Sans faute. Ohne Schuld. Sans. Ohne Schuld. On n'a pas dit quelques fautes. On dit sans. La Bible dit Die Bibel sans sagt, faute. die Bibel sagt nicht, dass wir einige Sünde haben. Die Bibel sagt, ohne Schuld. Oui, mais tes cousins ils disent, mais souvent il est colérique, souvent. Non, Und deine Cousins sagen, Quand ja, Dieu er regarde. ist ab und zu mal launig und so. il ne voit pas de faute. Aber wenn Gott schaut, er sieht keine Sünde. Il ne voit rien. Er sieht keine Sünde. Ah, bon, quand même, les yeux de Dieu. Quand même. Aber die Augen Gottes, Qu'est-ce qui peut échapper aux yeux de Dieu? was kann an den Augen Gottes entkommen? Rien. Nichts. Pas une fourmi. Nicht mal eine Ameise. Voit tout. Der Herr sieht alles. Mais quand il regarde, Aber wenn er schaut, il dit sans faute. er sagt, er ist ohne jede Sünde. Yeah, mais la dernière fois là, il a menti. Er sagt, oh, letztes Mal hat er doch gelogen. Il dit oui. Er sagt, ja. La Bible dit, Die Bibel sagt, celui qui confesse ses péchés, wer seine Sünde bekennt, Dieu est juste et fidèle pour lui pardonner Gott ist treu und gerecht, ihm zu vergeben et le purifier de tout. und ihm zu reinigen von allen Schulden. En même temps, Und sofort auf der Stelle. toi tu confesses des péchés depuis 50 ans. Il faut arrêter. Du bekennst Sünde, die du vor 50 Jahren begangen hast. Das Du sollst du fatigues. aufhören. Du werdest nur müde sein. On dit, Die Bibel sagt, Christ est juste Christus ist gerecht et fidèle und er ist treu, pour vous pardonner uns zu vergeben, et pour vous purifier. de uns zu toute reinigen. Ça veut dire, Das bedeutet, quand un enfant de Dieu est sincère, ein Kind Gottes, der qu'il vient aufrichtig ist, confesser un der péché kommt zu dem Herrn und bekennt seine qu'il a Sünde, commis, was er begangen il hat, le regrette, und er bereut, il abandonne. er gibt auf, La même seconde. auf die nächsten selbe Sekunde, Est-ce que vous comprenez ce que auf je dis? denselbe Sekunde, À la même seconde, auf denselben Augenblick, à la même seconde, denselben Augenblick, il est pardonné, er ist il vergeben, est purifié, er ist gereinigt, il est lavé, ist gewaschen, il est sanctifié er à ist nouveau. er ist geheiligt. Le sang de la croix das Blut am Kreuz s'active en lui. und wird wieder aktiviert in ihm. Donc quand
il a menti. Wenn der Teufel sagt, er hat gelogen, Dieu regarde. der Herr schaut, Dieu dit, je ne vois rien. der Herr sagt, ich sehe nichts. Sans faute. Ohne jede Schuld. Sans faute. Ohne jede Schuld. Sans faute. Ohne jede Schuld. Alléluia. Amen. Il y en a qui veulent se flageller pour être pardonnés. Einige Tu wollen vas te sich auch fatiguer, selbst hein. noch schlagen, besteinigen, weil die gesündigt haben. Oh, comme j'ai péché, je vais traîner mon pied à terre. Und Je die vais sagen, traîner. Je vais aller, je vais revenir. Pénitence. Die sagen, da ich gesündigt habe, ich werde meinen Fuß ziehen, Ja. diese Dinge tun. Sœur, Geschwister, tes genoux vont se déchirer. deine Tu perds ton Knien temps. werden kaputt gehen, du wirst nur deine Zeit vergeuden. Si le sang de la croix ne te purifie Wenn pas, das tu Blut, peux même traîner ton genou jusqu'à Düsseldorf. Halleluja, wenn das Blut Jesus dich nicht reinigt, du kannst selbst deine Beine nach Düsseldorf ziehen, du wirst nicht frei sein. Alléluia. Amen. Purifié, sanctifié, sans faute. Gereinigt, gewaschen ohne jede Sünde. Alléluia. Amen. Sanctifié. Wir sind geheiligt und rein. Il y a aussi la rédemption que tu dois comprendre. Es gibt auch die Erlösung, die wir begreifen müssen. Tu as été payé à un prix grand. Das heißt, du wurdest erkauft von einem Preis. Tu as été de manière vraiment pas facile acheté. So gesehen, du warst nicht billig anzukaufen. Un grand prix. Das hat Gott einen großen Preis Tu gekostet. as coûté très cher. Du hast zu viel Geld, du war kostbar vor dem Herrn. Tu as coûté trop cher. Zu viel hat Gott für dich bezahlt. Coûté trop cher. Gott hat zu viel bezahlt für dich. C'est pourquoi il Das- est dit en Colossiens 1, verset 13. Deswegen steht in Kolosser 1, Vers 13. Il nous a délivrés du pouvoir des ténèbres et nous a transportés dans le royaume de son Fils bien-aimé, Halleluja. en qui nous avons la rédemption, le pardon des péchés. Er hat Halleluja. uns aus der Gewalt der Finsternis befreit und nun leben wir unter der Herrschaft seines geliebten Sohnes Jesus Christus. Il nous a délivrés du pouvoir des ténèbres Er hat uns aus der Gewalt der Finsternis befreit. et il nous a transportés dans le royaume Und de nun son leben Fils. wir unter der Herrschaft seines geliebten Sohnes Jesus Ah, Christus. c'est un passage qui me fait du bien. Und dieses Wort macht mir so Gutes. On dit tu as été transporté. Das heißt, du wurdest versetzt. Mais comment transporter? Aber wie wurde ich dann On transportiert? dit tu marches encore sur la terre. Comment tu es transporté? Und dann sagt ja, ich gehe auf diese Herde. Wie wurde ich denn transportiert? Alléluia. Amen. Ça veut dire que tu es ici, Das bedeutet, du bist sowohl hier, mais tu n'es pas ici. aber du bist aber nicht hier. C'est compliqué. Es ist kompliziert hier. Ça veut dire que tu es sur la terre, Das heißt, du bist sowohl auf der Herde, mais tu n'appartiens plus à la terre. aber du gehörst nicht mehr zu dieser Erde. Tu as été transporté. Du wurdest schon mitgenommen. Tu n'es plus sur la terre. Du bist nicht auf dieser Erde. Tu marches, mais tu n'es plus sur la Du terre. gehst zwar auf die Herde, aber du bist nicht mehr auf dieser Quelqu'un a Erde. dit, ne me cherche plus ici, parce que mon adresse a changé. Einer hat gesungen, such mich nicht mehr hier, denn meine Adresse hat sich geändert. Alléluia. Amen. Tu étais comme à Düsseldorf, on t'a pris, on t'a envoyé à Cologne. Du warst in Düsseldorf und wurde versetzt, jetzt bist du in Köln. Tu as une nouvelle adresse. Du hast eine neue Une Anschrift. nouvelle adresse Eine neue spirituelle. Anschrift geistlich. Quand gesehen. les puissants des ténèbres te regardent, tu n'es plus ici. Wenn die Finsternis dich sucht, wo du warst, du bist nicht mehr da. C'est pourquoi quand on cherche ton âme, la nuit on ne trouve pas. Deswegen Nacht, wenn die nach deiner Seele suchen, die finden deine Seele nicht mehr. Ton dossier n'est plus sur la terre. Deine Akten ist nicht mehr auf dieser Erde. Ça a été transporté. Es wurde auch mitgenommen. Tout ton dossier est transporté. Alle deine ganze Ton Akten, âme est deine transportée. ganze Seele. La nuit, ils peuvent danser. Nacht, die können da kommen und Ils tanzen. vont faire tous les cris. Die werden alles machen. Mais quand ils vont appeler ton nom sur l'ordinateur, Und wenn die dann deinen Namen antippen werden über ihren ça Computer sort dossier inconnu. und es kommt nur einfach, die Akte ist Dossier inconnu. Akte unbekannt. Dossier inconnu. Akte unbekannt. Inconnu. Akte unbekannt. Inconnu. Akte Mais si unbekannt. tu persistes, ça va brouiller l'ordinateur. Und wenn die vielen noch versuchen, Parce que c'est, der Computer geht ce n'est kaputt. plus le nom nouveau là, si ça apparaît là, personne ne Halleluja. peut résister. Halleluja. Wenn dieser neue Name erscheint, dann wird keiner nicht mehr bestehen. Alléluia. Amen. Tu as été transporté. Das heißt, du wurdest mitgenommen. Si tu vois un chrétien qui a peur de sorciers, des mystiques, il faut lui dire,
tu as été transporté. Wenn du einem Christen begegnest, der Angst hat vor einer Ex-Meister und einer Ex, du sollst ihm sagen, du wurdest auch mitgenommen. Il y a des églises aussi où on parle de sorcellerie comme si. Es gibt noch Gemeinden, wo über Hexerei gepredigt Quand wird. dit prions pour la paix dans le pays, Beten wir für den Frieden im Lande, keiner ist da. prions pour la bénédiction et la prospérité, personne n'est Beten là. wir für den Segen, keiner Mais betet. si tu as invoqué sorcier, Aber wenn du sagst, beten wir für die Hexerei, si tu ne fais pas attention, on va percer ton tapis. und die werden viele kommen, wenn du nicht aufpasst, wird der Teppich Hey, gerade zerstört. piétiner! Die wollen Hey, zerstören, feu! die wollen treten. Frère, Alléluia. ils sont déjà vaincus. Die wurden schon bereits besiegt Et tu es transporté. und du wurdest mitgenommen. Ne me cherchez plus là-bas. Sucht mich nicht mehr Dieu dort. a changé. Gott mon hat attitude. meine Anschrift verändert. C'est fini. Es ist vollbracht Des vérités réelles. und es ist Wahrheiten. C'est des vérités réelles. Das sind Wahrheiten. C'est des réalités. Wahrheiten. Là où on dit, ah, ici c'est dangereux. Wo man sagt, hier ist zu gefährlich. Marche. Geh einfach. Y a rien. Geh. Es wird nicht J'ai passieren. dit, il n'y a rien. Es wird nicht passieren. Rien ne va se Nicht passer. passiert. Maintenant, si tu doutes de toi-même, Aber wenn du ça, Zweifel c'est hast, un autre problème. es ist was anderes. Alléluia. Amen. Même si on dit ils sont 8, dors au milieu d'eux. Selbst wenn die sagen, die sind zu 8, geh Matin, einfach. tu seras seul. Geh einfach. Morgen wirst du allein sein. Parce que ce qui va dégager de toi, Denn was aus dir gehen personne wird, ne peut résister. keiner wird da halten können. Ils sont obligés de quitter. Die werden einfach den Ort Parce que verlassen. l'œuvre de la croix va se Denn manifester. das Werk des Kreuzes wird sichtbar sein, Plus qu'ils sont déjà vaincus. weil die schon bereits besiegt sind. Alléluia. Amen. Il dit, tu as été sauvé. Er sagt, du wurdest befreit, gerettet. Tu as été libéré. Du wurdest befreit. Ça veut dire là où les puissants des ténèbres avaient le droit sur toi, Das heißt, wo die Finsternis ein Recht hatte auf dich, Dieu a enlevé leur droit. der Herr hat diese Rechte aufgehoben. Dieu a enlevé leur pouvoir sur Hat die toi. Rechte aufgehoben auf dich. Dieu a enlevé leur manifestation sur toi. Der Herr hat alle möglichen Machenschaft auf dich aufgenommen. Dieu a enlevé leur pouvoir sur toi. Selbst deren Macht auf dich wurde aufgehoben. C'est pourquoi il dit, Deswegen sagt er, voici, seht, je vous ai donné ich habe euch gegeben le pouvoir, die Macht, l'autorité die Autorität, de marcher sur les serpents über Schlangen zu et gehen, les scorpions über et Skorpionen sur toute la puissance de l'ennemi. und über die ganze Macht der Toutes, Feinde. toutes, Alle, toutes, alle. toutes. Il n'y a aucune puissance qui peut te résister. Keine einzige Macht kann jemals gegen dich aufhalten. Dieu t'a donné de marcher sur ça. Der Herr gab dir bereit, die Macht über alle Autorität zu Alléluia. gehen. Dieu t'a donné de marcher dessus. Der hat die Kraft, die Macht gegeben, zu gehen. Gloire à Dieu. Gepriesen sei Gott. Ta présence simple Das est ist- déjà puissante. Deine Anwesenheit ist schon mächtig. Je vous ai déjà raconté. Ich habe noch schon erzählt. J'ai dormi seulement dans la maison de quelqu'un qui avait préparé quelque chose depuis le Bénin quand il a laissé dans la maison. J'ai dormi seulement. Ich habe übernachtet im Haus einer Person, der etwas in Benin vorbereitet hatte. Ich habe nur geschlafen. J'ai dit dormir. Ich habe nur geschlafen. Je n'ai pas prié. Ich habe nicht mal gebetet. Je n'ai pas jeûné. Ich habe nicht mal gefastet. Son chef, Gourou, Seine große depuis le Gurmeister Bénin, rief ihn Appelé. aus Benin. il dit, Er sagt jetzt ihm, où tu as laissé la chose là? wo du diese Dinge bewacht Il y a hast. quelqu'un qui a dormi là-bas. Jemand hat Télépathie dort spirituelle. übernachtet. Il y a eu connexion. So gesehen, es gab eine Verbindung. Il y a les démons des eaux, démons des airs qui ont communiqué à le démon de transmission. C'est arrivé au Bénin. Und die Dämonen, wo der Pastor geschlafen hat, die haben die Informationen weitergeleitet an Dämonen in Benin. Et puis c'est revenu en Côte d'Ivoire. Und die Vermittlung ist noch wieder gekommen nach Elfenbeinküste. On dit, il y a quelqu'un qui a seulement dormi. Und sagen, Où tu as laissé ein le Mensch truc là? hat dort übernachtet, wo du diese Machenschafft getan hast. On dit c'est gâté. Und er sagt, es ist zerstört. Gâté. Es ist zerstört. Gâté. Zerstört. Ça n'a plus de pouvoir.
Das heißt, die Macht ist nicht mehr zu sehen. Avec les démons qui étaient derrière se sont So volatilisés. gesehen, die Dämonen, die dahinter verborgen waren, die haben sich in den Lüften aufgelöst. Ils ont dit, vaut mieux quitter la maison là avant qu'on ne soit étranglé. Und die haben gesagt, lieber, wir verlassen das Haus, bevor wir hier Alléluia. festgehalten werden. C'est pourquoi il est dit de toi que Dieu a ses anges qui campent autour de toi. Tu n'es pas quelqu'un de normal comme les autres. Deswegen sagt die Bibel über uns, dass die Engel Gottes, die stehen um uns herum. Du bist kein normaler Bon, Mensch. vous pouvez vous imaginer, hein? Und stell euch mal vor, Donc les anges sont à côté de moi das heißt, die Engel sind neben mir, et dans la même maison, les démons suivaient leur affaire. aber im selben Haus waren die Dämonen auf deren, auf deren Dingen. Donc les anges qui campent autour de moi disent aux démons, ils se voient. Und die Engel, die um mich herum stehen, die sprechen zu den Dämonen und sagen, ey Dämonen, was macht ihr denn hier? Vous faites quoi ici? Was macht ihr hier? Pendant ce moment, je dors. Und während dieser Zeit, ich schlafe. Je ne sais même pas qu'est-ce qui se passe. Ich schlief und weiß nicht mehr, was Il y passiert. a un qui dit, vous là, Einer sagt, ihr, ça ne peut pas marcher. das kann ja auch nicht La wirken. même chambre, Denn in diesem gleichen Zimmer, vous ne pouvez pas dormir avec... Non, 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 ça ne peut wir pas könnt ja auch nicht schlafen hier im gleichen Zimmer. Sortez! Geh raus! C'est fini. Wir sind nach Haus. Les anges ont donné depuis. Und die Engel haben schon befohlen. Je n'ai même pas dit le feu, le feu. Non, non. Ich habe nicht mal gesagt, Feuer, Feuer. Nein. Les anges là, eux donnent ordre. Die seulement. Engel haben schon befohlen. Alléluia. Amen. Et c'est ce que tu es. Und das ist, was du bist. Tu as été sauvé. Du wurdest gerettet. Donc le salut, en fait, il y a non seulement la vie éternelle, Das heißt, die Rettung beinhaltet nicht nur das ewige Leben, mais ça, c'est plus que ça. sondern es ist mehr als das. Le salut. Die Rettung. Je me rappelle quand on utilisait ce mot salut, Ich sozo. erinnere mich, als wir das Wort gebrauchten, Errettung. Quand Jésus, la Bible dit, Die Bibel sagt, Dieu a tellement aimé le monde, Gott hat die Welt so sehr il geliebt, a donné son Fils unique, dass er seinen einzigen Sohn hingab, afin que quiconque croit en lui ne damit périsse der pas, mais an ihn qu'il ait la vie glaubt, éternelle. nicht verloren geht, sondern das ewige Leben erhält. Ah, c'est quelque chose de formidable. Und das ist etwas Wunderbares. C'est quelque chose de formidable. Etwas Wunderbares. Tu as été sauvé Du wurdest gerettet. dans le salut. In diese Rettung, Il y a ta libération. da gibt es deine Befreiung. Si tu ne dors pas la nuit, Wenn du nachts nicht schläfst, parce que tu es embrouillé, weil du durcheinander bist. je te dis ce matin, Ich kann dir heute sagen, Jésus t'a sauvé de ces puissances qui t'embrouillent. Jesus hat dich bereits befreit von solchen Mächten, die dich durcheinander machen. C'est déjà fait. Es wurde schon bereit gemacht. C'est déjà fait. Es wurde bereit gemacht. Tu as été libéré Du wurdest befreit des puissants des ténèbres von Mächten der Finsternis. de ta famille. Deine Familie. Ouais, on dit, chez nous là, il y a Man des sagt ja fétiches auch forts. bei uns, es gibt ja zu viele Fetischen. Et après, Aber, und dann, Jésus t'a libéré Jesus des puissants des ténèbres qui régissent dans ta famille. hat dich befreit von solchen Machenschaften. Si dans ta famille personne ne va à l'université, tu seras le premier. Wenn in deiner Familie keiner zur Uni gegangen ist, du wirst der Erste sein. Si dans ta famille on ne se marie pas, tu seras la première. Wenn in deiner Familie bis jetzt keine Ehe möglich, du wirst die Erste sein. Die Si dans heiraten ta wird. famille on ne peut pas devenir directeur, tu seras le premier. Wenn deine Familie nicht möglich Direktor zu sein, du wirst der erste Direktor sein. Si dans la famille on ne réussit pas, tu seras la première à réussir. Wenn deine Familie Erfolg nicht möglich, du wirst der Erste, der erfolgreich sein wird. Alléluia. Amen. Parce que Jésus a déjà payé le prix pour toi. Weil Jesus bereit für dich den Preis bezahlt hat. Il t'a aussi guéri. Und er hat dich nicht nur gerettet, sondern hat er geheilt. Alléluia. Donc dans le salut, il y a aussi la guérison. In diesem Errettung-Package gibt es auch Heilung. Alléluia. C'est un paquet. Das ist ein Päckchen. C'est un paquet. Das ist ein Päckchen. Quand tu en as besoin, Und wenn du brauchst, tu te sers. du kannst ja auf das Päckchen Quand tu en as hineingreifen. besoin, Wenn du brauchst, tu te sers. holst einfach C'est bitte. déjà préparé. Es ist schon vorbereitet. Alléluia. Amen. C'est pourquoi la Bible dit Deswegen sagt das die Bibel, que nous sommes guéris. dass wir geheilt sind. La Bible n'a jamais dit vous serez guéris. Die Bibel hat niemals gesagt, wir werden geheilt. Demain vous serez guéris. Morgen werden wir geheilt. Après-demain vous serez guéris. Übermorgen Dans le futur vous serez guéris. oder in die Zukunft werden wir Nous geheilt. sommes déjà guéris. Wir sind bereit, C'est geheilt. déjà fait. Es ist schon
bereit geschehen. Donc à la croix, Am Kreuz, quand Jésus mourait, als Jesus starb, il a porté, dit la Bible, nos maladies. die Bibel sagt, er trug unsere Krankheiten, Cancer était sur lui. Krebs auf ihn, Il y avait fibrome sur lui. Fibrom auf ihn, Il y avait maux de tête sur lui. alle Kopfschmerzen Il y avait le sida sur lui. und AIDS, Il y avait, dites-moi une maladie. Coronavirus, c'était Coronavirus auf Jesus son bereit. nom n'était même pas encore connu. C'était à Der la Name croix. Corona war noch nicht mal bekannt, aber am Kreuz war er schon. À la croix, il y avait déjà Corona. Am Kreuz war schon dieser ganze Virus von Corona. Donc quand Jésus mourait, Als Jesus starb, les maladies qui étaient sur nous, die Krankheiten, die auf uns waren, il a pris. er hat die alle auf sich genommen. Corona, Und Corona, cancer, Krebs mit maux de cœur, und Schmerzen, toutes les maladies qui existent, Herzschmerzen, alle möglichen Krankheiten, mais die wir qui kennen. même qui n'ont pas de nom, Selbst die, die noch keinen Namen tragen, Jésus les a Jesus déjà portés à la croix hat de diese Golgotha. Krankheiten bereits am Kreuz getragen. Donc quand il parle, Deswegen, wenn er spricht il dit nous sommes déjà guéris. und sagt, wir sind bereit geheilt, Parce qu'il y a un travail qui s'est fait. weil etwas wurde schon gemacht, an Arbeit wurde Un vollbracht. travail qui s'est fait. Etwas wurde schon durch, Jésus s'est fait maladie. weil Jesus wurde dadurch krank. Alléluia. Amen. C'est pourquoi si quelqu'un a besoin de guérison, Deswegen, wenn jemand Heilung braucht, il vient à la croix er encore. kommt am Kreuz wieder, Il dit je suis guéri. er sagt, ich bin geheilt. Je suis guéri. Ich bin geheilt. Maladie. Krankheit. Qu'est-ce que tu fais dans ma Was vie? machst du noch in meinem Leben? Maladie. Krankheit. Pourquoi tu règnes? Warum bist du noch da und Je suis herrschst? guéri. Ich bin doch geheilt. Je suis guéri. Ich bin doch Je geheilt. suis guéri. Ich bin doch Et geheilt. quelqu'un pose la question. Und jemand stellt die Frage, Est-ce qu'on peut être guéri de telle maladie? kann man noch von dieser Krankheit geheilt werden? Ça, c'est la pensée de l'incrédulité. Das ist nur der Gedanken der Zweifler, Frères et sœurs, Geschwister. si la croix ne peut pas guérir une maladie, Wenn das Kreuz keine Krankheit heilen kann, c'est qu'il n'y a rien que la croix puisse faire pour nous. das bedeutet, es gibt nichts, was das Kreuz für dich tun kann. Alléluia. Amen. Donc c'est dans notre tête. Denn in unsere Köpfe, C'est dans notre in tête. unsere Köpfe, C'est dans notre in tête. unsere Köpfe, C'est dans notre tête. das ist nur in unsere Köpfe. Jésus dit Jesus sagt, que tu es guéri. er sagt, du bist geheilt. Toi, tu dis, Du sagst, cette maladie, est-ce qu'on peut guérir de ça? diese Krankheit kann man niemals heilen. Jésus dit, Jesus sagt, tu es guéri. du bist geheilt. Le médecin te dit, Der Arzt sagt dir, je n'ai jamais vu sur la terre une telle guérison. ich habe auf dieser Erde niemals Menschen sehen, die geheilt sind von der Krankheit. Je travaillais avec une jeune fille Ich arbeitete mit einer jungen Mädchen, qui était dans le domaine de la psychologie. Elle préparait un doctorat. die hatte Psychologie studiert und bereitete sich auf eine Doktorarbeit. Et on discutait une fois. Und wir diskutierten mit, Je dis, und ich sagte zu ihr, toi qui vas être docteur. du bist bald noch Doktor. Je dis, les fous là-haut, Ich sage, die Wahnsinnige, vous pouvez les guérir. könnt ihr auch die Wahnsinnige heilen? Elle m'a regardé et dit, Sie schaute mir und sagte, on ne peut pas les guérir, mais on peut les calmer. wir können diese Wahnsinnige nicht heilen, aber wir können beruhigen, ruhig stellen. Eux, ils peuvent calmer. Die können nur ruhig stellen. Mais guérir, là, c'est pas possible. Aber heilen ist nicht möglich. Alléluia. Amen. C'est pourquoi Jésus est mort à la croix. Deswegen ist Jesus am Kreuz Pour que gestorben. là où on devait calmer, Damit wo man hätte beruhigen la können, guérison vient. dass die Heilung kommt. La guérison vient. Dass die Heilung kommt. La guérison vient. Dass die Heilung kommt. Le monde peut calmer, Die Welt kann beruhigen, mais Jésus guérit. aber Jesus heilt. Si Jésus te touche et te visite, tu es déjà guéri. Wenn Jesus dich berührt und besucht, du bist bereit geheilt. Donc il dit à ses enfants, Deswegen sagt er zu seinen Kindern, croyez-le, glaubt das. vous êtes déjà guéris. Ihr seid bereit geheilt. Alléluia. Amen. Donc quand un enfant de Dieu s'approche de Dieu Das heißt, wenn ein Kind Gottes zu dem Herrn nähert, pour une solution à sa santé, und er sucht nach einer Lösung für seine Gesundheit, il vient en personne déjà guérie. er kommt als eine Person, die bereit geheilt Il ist. vient en une personne où tout est déjà accompli. Er kommt als eine Person,
bereits alles erhalten hat. Donc il ne vient plus mendier Das la heißt, guérison. er kommt nicht, um nach Heilung zu betteln. Il vient prendre la guérison. Er kommt, um es zu holen. Er holt sie. La guérison est encore possible. Das heißt, die Heilung ist noch möglich. Alléluia. Amen. Bien aimé, il peut avoir toutes les maladies. Es könnte alle möglichen Krankheiten geben. Il peut avoir toutes les maladies qui Alle existent. möglichen Krankheiten, die wir kennen. Et Oder nous nicht. sommes des hommes. Und wir sind Menschen. Mais Jésus a œuvré déjà dans notre vie. Aber eins ist sicher, Jesus hat bereit Halleluja. gearbeitet in unser Leben. Alléluia. Amen. Frère et soeur, si ce n'est pas ton temps, Wenn deine Zeit noch nicht da ist, toi tu ne mourras pas. du wirst nicht sterben. Alléluia. Amen. On dit qu'il y a un nouveau virus qui est arrivé. Und man sagt ja, es gibt ein neues Virus. D'autres ont cru que Corona c'était la fin. Il y a un nouveau virus qui est arrivé Es ist noch ein encore. neuer Virus, der noch wieder kommt. Dans les journaux, ils écrivent toujours des choses nouvelles. In Zeitungen, Zeitschriften gibt es dazu viele Dinge zu lesen. Donc s'il y a une maladie dangereuse que Corona, on va faire comment? Denn wenn es noch eine Krankheit kommt, die gefährlicher ist als Corona, was werden wir tun? Regardez comment le monde est agité à cause des petits Corona. Man sagt, wie die Welt gerade im Aufbruch ist wegen Corona. Maladie où on est tenu, on a un peu de douleur au corps. So eine Krankheit, wo man eigentlich nur ein bisschen Schmerzen hat im Körper. Hein? 2 semaines, c'est fini. Und 2 Wochen Tout le monde est agité. sind alle schon irgendwie in Unruhe. Maintenant, quand les virus bizarres qui circulent dans l'air vont venir, on va faire comment? Und wenn diese komischen Viren, die über die Luft hier kommen, was C'est werden wir tun? pourquoi Jésus est mort à la croix. Deswegen ist Jesus am Kreuz gestorben. Pour que nous puissions confesser, je suis guéri. Damit wir bekennen können, ich bin geheilt. Et je proclame ce matin, Deswegen proklamiere tous ceux heute, qui sont à la maison, vous êtes guéris. alle, die zu Hause sind, ihr seid geheilt. Alléluia. Amen. C'est une vérité. Es ist eine Wahrheit. Crois-le. Glaubt es Confesse-le. und bekenne es. Moi je dis, exerce ta foi. Du musst deinen Glauben ausüben. Exerce ta foi. Ausüben. Souvent, beaucoup qui n'ont pas compris la guérison, Viele, die noch das Thema Heilung nicht begriffen haben au premier abord, ils se découragent. und das Ersten, die werden sich entmutigt. Venez, on prie pour les malades. Komm, wir beten für die Kranken. Oh, il a une douleur ici, il Oh, er hat vient. ja Schmerzen hier. Er On kommt, prie. man betet für ihn Il s'en va. und er geht. Oh, mais je sens toujours la douleur. Oh, ich spüre immer noch die Schmerzen. Mais en fait, tu n'as pas compris la Aber guérison. so gesehen, du hast die Heilung nicht begriffen, was das bedeutet. En fait, la guérison Die Heilung est un processus. ist ein Prozess. Quand elle commence, Wenn dieser Prozess angestoßen wurde, elle doit aller jusqu'à la fin de son dieser processus. Prozess geht bis zum Ende ihrer Erfüllung. Donc, dans le temps de la guérison, So gesehen, in der Zeit der Heilung, les durées sont variables. so gesehen, die Dauer ist unterschiedlich. Donc, on prie pour quelqu'un Man betet für eine Person et le processus commence. und dann ist ein Prozess im Gange gesetzt. Une guérison peut s'installer sur une semaine. Ein Heilungsprozess kann begrenzt auf eine Woche Une sein, guérison peut s'installer sur un jour. sowohl auf einen Tag begrenzt sein, Une guérison peut s'installer sur 2 heures. selbst kann so eine Dauer auf 2 Stunden begrenzt sein. Mais quand l'œuvre de la guérison commence, Aber wenn der Weg der Heilung elle beginnt suit un cours. und läuft immer ein Prozess durch. Donc on parle de guérison. Deswegen spricht man von Heilung. C'est différent du miracle. Es ist anders, wenn man von Wunder spricht. Alléluia. Le miracle, c'est autre chose. Das Wunder ist was anderes. Le miracle est instantané. Das Wunder ist plötzlich. Le miracle est instantané. Es ist so spontan. En même temps, en même temps. Und dann sofort gebetet und sofort passiert was. Un mal était là, il disparaît. C'est un Ein miracle. Schmerzen war da und verschwindet plötzlich. Das ist ein Wunder. Un problème de dos était là, il disparaît. C'est un Ein miracle. Problem mit dem Rückenschmerzen verschwindet, weil C'est es ein pourquoi Wunder ist. on parle de guérison miraculeuse. Deswegen spricht man von Heilung, die aus Wunder Pourquoi on vollbracht ajoute, sind. pourquoi on ajoute miraculeuse? Warum aus Wunder? Eine Heilung aus On Wunder? aurait dit guérison. Man hätte gesagt Heilung.
Mais on parle de guérison Aber man miraculeuse. spricht von einer Heilung aus Wunder. Parce que la guérison, au lieu de prendre 2 heures, 3 heures, ou Denn die bien Heilung- une semaine, Die Heilung hätte 1 Stunde, 2 Stunden oder 1 Woche nehmen können. elle s'opère automatiquement. Aber diese wird plötzlich geschehen. Alléluia. Amen. Mais pendant qu'on prie, Aber während wir beten, pendant que tu réclames, während du etwas zurückfordert, si tu ouvres ton cœur, wenn du dein Herz öffnest, tu seras guéri du wirst geheilt. directement. Und sofort. Parce que ça s'est déjà fait à la croix. Denn das wurde schon bereit am Kreuz gemacht. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il peut arriver qu'on lutte, comme je le dis. Es kann sein, dass man auch kämpft, dagegen kämpft. Mal de pied. Dass man hatte noch Ah, Fußschmerzen. je n'arrive pas à marcher. Ja, ich kann sur nicht gehen. la plante du pied. Ich meine Fersen, ich habe Probleme hier auf meine Füße. J'ordonne Ich befehle à la guérison de partir. die Au mal de ich partir. befehle die Krankheit zu verschwinden. Pourquoi? Warum? Quand Jésus mourait à la Weil croix, als Jesus am Kreuz starb, il a porté mon mal de pied là hat déjà. selbst diese Fußschmerzen Et mitgetragen. il a dit que je suis guéri. Und er sagte, dass ich geheilt Donc, bin. moi, je prends ce qui me revient de toi. Deswegen nehme ich nur einfach, was mir zusteht. Mal de pied, Sagen Schmerzen vom Fuß. quitte Ich verschwinde. au nom de Jésus. In Jesu Namen. Car je Ich suis guéri. denn ich bin geheilt. Jésus a payé à la croix. Jesus hat bereits bezahlt. Jésus a déjà payé. Jesus hat bezahlt. À midi, c'est encore là. Und um 12 Uhr ist noch da. die Schmerzen. Je dis, qu'est-ce que tu fais ici? Aber ich frage, was machst du noch da? Quitte. Geh. Tu n'as pas ta place ici. Du hast keinen Platz hier, Jésus a payé. weil Jesus bezahlt. Le soir, il est là. Und Abend ist er noch da. Donc, aussi longtemps qu'il est là, moi aussi, je parle. Das heißt, solange ich Schmerzen spüre, werde ich mal reden. Parce qu'il n'a pas sa place ici. Weil er ihr kein Anrecht hat. Alléluia. Amen. C'est ça la foi. Das ist Glauben. Alléluia. Amen. Donc, je revendique cette guérison. Das heißt, ich fordere zurück, was mir Matin, zusteht. soir. Morgens und abends. Matin, soir. Morgens und abends. Matin, soir. Morgen und abends. Matin, soir. Morgen abends. Et un matin, je me lève, Und eines Tages stehe ich auf. je ne sens plus. Ich spüre das nicht mehr. Alléluia. Mais pourquoi? Aber warum? Parce que Jésus a déjà porté. Was Jesus bereits diese Krankheit getragen hat. Je ne fais que revendiquer ce que Ich Jésus a déjà fordere fait. nur zurück, was Jesus getan hat. Mes amis, mes sœurs, Geschwister, il n'y a pas de maladie qui ne puisse pas être guérie. es gibt keine Krankheiten, die niemals geheilt werden können. Ça n'existe pas. Es gibt das nicht. Mettez votre foi en jeu. Nur Glauben üben. Tu as été sauvé. Du wurdest gerettet. Tu as été libéré. Du wurdest befreit. Tu as été délivré Du wurdest befreit de toutes les puissances des ténèbres. von aller Finsternis, Alléluia. von aller Macht der On ne Finsternis. joue pas avec les démons. Mit Dämonen spielt man nicht. Alléluia. Amen. Tu es déjà délivré des démons. Und von denen wurdest du schon bereit befreit. Et tu n'as rien à voir avec les Und démons. mit Dämonen hast du nichts zu suchen, nichts zu tun. Alléluia. Les démons sont faits pour être chassés. Die Dämonen sind nur geschaffen, um ausgetrieben zu werden. Alléluia. Amen. Tu as le pouvoir. Weil du die Macht hast. Tu as le Du pouvoir. hast die Macht. Donc il y a beaucoup de choses qu'en tant qu'enfant de Dieu. Denn es gibt viele Dinge als Kinder Gottes. Si on ne comprend pas, Und wenn wir diese nicht begriffen les haben, puissants des ténèbres vont jouer avec nous comme ça. wenn die Mächte der Finsternis mit uns spielen, Il sait qu'il n'a pas droit. er weiß, dass er keine Mais il Anrecht vient hat, s'asseoir encore. aber er kommt und setzt sich drauf. Il sait qu'il n'a pas le droit dans ton foyer, Er weiß, dass er in deinem Haushalt hat er kein Recht, mais il vient s'asseoir dans ton aber foyer. er kommt und setzt sich drauf. Il sait qu'il n'a pas le droit dans ton travail, Er weiß, dass er mit deiner Arbeit kein Anrecht hat, mais il vient s'asseoir dans ton aber er travail. kommt, sich das drauf. Il prend des places qui ne lui reviennent pas So, de droit. so gesehen, er nimmt Dinge, die ihm nicht zustehen. Mais si toi tu te tais, Aber wenn du schweigst oh c'est normal, und sagst, oh, das ist normal, oh c'est normal, oh, das ist normal, les puissants des ténèbres vont continuer die leurs Mächte activités. der Finsternis werden ihre Werke fortsetzen. Alléluia. Amen. Il faut comprendre ces choses. Deswegen müssen wir diese Dinge begreifen. Si tu as un programme de prière, Wenn du ein Programm des Gebets hast, qu'on demande la prière, Und, on lance un appel pour la prière. man ruft Leute, die ein Gebet brauchen. Ne viens pas comme dans la Bible, il y a un homme qui avait un fils. In der Bibel spricht die Bibel von einem Mann, der einen Sohn hatte. Les disciples
sont venus, ils n'ont pas pu chasser le démon. Die Jungen Jesus kamen, wollten Ah, einen c'était Dämon chaud. austreiben, haben es nicht geschafft. Ils ont chassé. Die haben ihn ausgetrieben. Ils ont chassé. Die haben ihn ausgetrieben. Même Pierre s'est levé. Il Selbst transpirait. Petrus war da, er war am Schwitzen, das war so heiß. Il a dit à gauche. Er sagte, Démon est né. links. Ils n'ont pas bougé. Aber der Dämon sagt, wir bleiben da, wir gehen nicht. C'était chaud. Und das war heiß. Jésus n'était pas là. Heftig, Jesus war nicht da. Jacques, le fils de Zébédée, Jakobus, der Sohn von Zebedee, l'homme de la foi, der Mann des Glaubens. il dit aujourd'hui, Er sagt, heute, tu vas quitter. du wirst diesen Körper Les verlassen. démons disent, mon ami, aujourd'hui on ne quitte pas. Die Dämonen sagen, ja, nee, heute, wir gehen nicht raus. C'était chaud. Und das war heftig. Donc Jésus vient, Jesus kam, il les regarde, er schaut seine Jungen, il dit incrédule. er sagt, ihr seid ja Zweifler. Jusqu'à quand je vous supporte? So lange muss ich euch noch ertragen. Après, ils prennent Jésus à côté. Und die nahmen Jesus beiseite. Comment on n'a pas pu chasser les Fragen, esprits? wie haben wir es nicht geschafft, diese Dämonen rauszutreiben? Alléluia. Amen. Mais avant le Père et Jésus, il y a eu des échanges. Und es gab ja auch solche Austauschen. Le Père dit à Jésus, Der Vater sprach zu Jesus, tes disciples ont... Il ne faut pas les mots ivoiriens là, mais... Je commence à avoir une prédication trop ivoirienne. Je regarde trop les trucs ivoiriens. Alléluia. Tes disciples, der Vater spricht zu dem Sohn, deine Jünger, ils ont tout essayé. die Ils ont haben raté. alles versucht, aber ihnen ist nicht gelungen. Et puis il regarde Jésus, il lui dit, mais si tu peux, Und er schaut Jesus und sagt, ja, wenn du kannst, faut chasser. wenn du kannst, der Vater von dem Jungen sagt Jesus, wenn du kannst, Jésus mach le es. regarde comme ça. Jesus schaut der Junge, Il dit, si je peux. sagt, wenn ich kann, Donc le Père, il a vu 12 disciples. weil der Vater dieser Jungen, der Probleme hatte, Vous pouvez sah m'imaginer. 12, Au nom de Jésus, Zwölf. feu. Au nom de Jésus, feu. Tous les feux. der Vater dieser Junge sah 12 Jungen, 12, die gesprochen haben, Jesu Name, geh raus. Il dit, retournez. Und die haben alles Ils ont möglich getan. retourné un côté. Ils ont chassé. Il y a Die pas. haben versucht auszutreiben. Ils ont mis en haut. Ils ont chassé. Die il y a haben den pas. Jungen getragen und alles möglich versucht. Même Judas Iscariote, même à ceux, il sautait comme Selbst ça. Judas Iscariot, der war da, der wollte. C'était chaud. Das war so heftig. Le papa, quand il a regardé tout ça, Als der Vater der Junge schaut, alles, diese ganze Jésus Szenario, vient maintenant. Jesus kam, On est, ah, ça c'est leur maître. sagt, das ist der Meister, deren Meister kommt. Ah. Oh, tout bon disciple accompli est comme le maître. Man sagt ja, alle Jünger, der vollkommen ist, der ist wie sein Meister. Parce qu'ils ont le tapage, ils ont fait là, ils n'ont pas pu. Mit Bon, allen- si toi tu peux, mit allen comme Krach. tu es le maître, Mit allen Krach, das versucht wurde, die haben es geschaffen, aber du bist der Meister. essaie de chasser Wenn maintenant. du schaffst, versuch es mal. Jésus dit, si moi je peux. Jesus sagt, wenn ich es kann, Mais c'était une insulte pour Jésus. das war für Jesus wie eine Beleidigung. C'était une insulte pour Das Jésus. war für Jesus wie eine Beleidigung. Les démons sont déjà vaincus pour Die Jésus. Dämonen sind schon bereit besiegt für Jesus. Souvent même, ils le voyaient quitter, ils fuyaient. Und die haben ihn nur gesehen und liefen Il weg. dit, si je peux, Wenn ich es kann, tout est possible à celui qui croit. alles ist möglich dem, der glaubt. Tout, Alles. tout est possible. Alles ist möglich dem, der glaubt. Tout est possible. Alles ist möglich. Tout est possible. Alles à ist celui- möglich dem, der glaubt. Tout. Alles. Ah, c'est fort. Hein? Es ist heftig. Tout est possible à celui qui Alles croit. ist möglich dem, der glaubt. Tout. Alles. Alles. Donc Dieu n'a pas limité Das heißt, son Gott activité. hat seine Werke nicht begrenzt. Dieu n'a pas limité son action. Der Herr hat seine Werke nicht begrenzt. Donc il dit, Er sagt, en d'autres termes, in anderen Wörtern, si tu veux ta guérison, wenn du deine Heilung brauchst, tu l'auras. du kannst es haben. André, tu n'as pas compris. Hast du verstanden? Mais je rentre dans une autre sphère. Ich gehe in eine andere Dimension. La question est, Die Frage ist, est-ce que tu veux? möchtest du die Heilung haben? Si tu veux, Wenn du die Heilung willst, si tu veux, wenn du willst, tu l'auras. du wirst die Heilung bekommen. Tout
alles est possible. ist möglich. Tout est possible Alles ist möglich à celui qui croit. dem, der glaubt. Celui qui croit. Der glaubt. Faut la foi, la croyance. Deswegen Glaube, La foi. Glauben. Si la foi est là, Wenn Glauben da ist, tout est possible. ist alles möglich. Rien n'est impossible à celui qui croit. Dem, der glaubt, ist nichts unmöglich. Tout. Alles ist möglich. Tout. Alles. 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 Tout est possible. Alles ist möglich dem, der glaubt. Que te soit fait selon ta foi. Deswegen sagt er, es soll dir getan werden, gemäß deinem Crois-tu Glauben. que je peux le faire? Glaubst du, dass ich es kann? Crois-tu que je peux faire ça? Glaubst du, dass ich es tun kann? Ah. Aha. Jésus était toujours impressionné par la Jesus foi. war immer beeindruckt vom Glauben des Il Menschen. était impressionné Er war par la foi. beeindruckt vom Glauben. En fait, la foi attire le regard de Dieu. So gesehen, Glauben zieht den Blick Gottes. La foi met Dieu dans un mouvement. Und Glauben bringt Gott in eine Bewegung. Alléluia. Amen. Jésus a accompli, Jesus hat bereit vollbracht. mais la foi prend ce que Jésus a accompli. Glauben holt nur, was Jesus bereit getan hat. Alléluia. Amen. Quel que soit un problème que tu avais depuis 17 ans, Selbst wenn du von 17 Jahren ein Problem aujourd'hui même, begegnet, heute noch, à noch, cet instant précis, zu diesem Moment, le miracle est possible. das Wunder ist möglich. Le miracle est Das possible. Wunder ist möglich. Quelle que soit la hauteur du problème, Egal wie groß das Problem ist, Dieu peut changer ça. Gott kann das verändern. Il dit au Père, Er sagt zum Vater, tout est possible. der Vater des Sohnes sagt, alles ist Tout möglich. est possible. Alles ist möglich. Tout est possible. Alles ist möglich. Même des virus peuvent disparaître Selbst maintenant. Viren können verschwinden. Des virus peuvent disparaître maintenant. Viren können Des verschwinden. virus peuvent disparaître Viren maintenant. können verschwinden. Quelqu'un qui a été même proclamé positif peut devenir négatif tout de Selbst suite. einer, der positiv gesagt wurde, kann sofort negativ sein. Alles ist möglich. Même un cancer qui était prononcé Selbst ein Krebs, erkannte Krebs, Peut diagnostizierte Krebs kann peut disparaître getrocknet und verschwinden sein heute. Tout est possible. Alles ist möglich. Tout est possible. Alles ist möglich. Tout est possible. Alles ist möglich. Quelque chose que tu as traîné même depuis ton enfance. Etwas, was du seit deiner Kindheit mitträgst. Aujourd'hui même. Heute noch, Maintenant même. heute, jetzt C'est possible ist möglich, que Dieu te libère. dass Gott dich befreit. Et puis c'est pas davon. forcément des grandes prières. Es muss nicht unbedingt große Gebete sein, Où on va sauter. Hey, wo wir springen werden, springen. Non, c'est pas Nein. des sauts là. Jésus a déjà fait ça à la croix. Nein, es geht nicht um Springen, sondern Jesus hat bereit am Kreuz getan. Alléluia. Amen. C'est une activité de prendre seulement. Es geht nur um zu holen, was dir zusteht. Tout est possible. Alles ist möglich. Possible. Möglich. Rentrons dans une sphère de possibilité. Dann kommen wir in eine Sphäre, wo alle Möglichkeiten gegeben sind. Seigneur, je veux cela. Herr, ich brauche das. C'est possible. Es ist möglich. C'est possible. Es ist möglich. C'est encore possible. Es ist noch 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 möglich. Là où il y avait l'impossibilité, Wo die Unmöglichkeit herrschte, quel que soit ce qu'ils ont prononcé sur toi, egal was die erzählt haben über dich, quels que soient les diagnostics, was für Diagnose bekannt wurde, aujourd'hui même, heute noch, pendant que tu m'écoutes, während du hörst, was ich pendant sage, que nous allons prier, während wir beten werden, le Saint-Esprit peut te der toucher. Geist Gottes wird dich berühren. Pas une longue prière. Nur nicht mal ein großer, langes Gebet. Alléluia. Amen. Mais si tu as soif, Aber wenn du Durst hast, tu as soif, wenn du Durst hast tu veux une visitation. und du wirst heimgesucht, L'œuvre qui a été accomplie à la croix das Werk, das vollendet wurde, te touchera wird aujourd'hui. dich berühren heute. Sera une réalité pour Und toi. das wird für dich eine Wahrheit, eine Quel que Gelegenheit. soit le lieu où tu as mal, quel que soit Egal, ton wo du problème de Schmerzen hast, santé, was für Probleme du quel que hast, soit ce qui te tracasse, les was peurs, dich beschwert, so Ängste,
quels que soient les diagnostics qui ont été donnés, Egal was für Diagnosen bereit gegeben Jésus a déjà payé le prix. wurden. Jesus hat bereit am Kreuz Il a bezahlt. porté ta maladie. Hat deine Krankheit, Il a meine porté Krankheit, ta souffrance. deine Leiden Au getragen. nom puissant de In Jésus. Jesu Namen. Alléluia. Amen. Crois-le. Glaubt daran. Nous allons prier le Seigneur. Wir wollen dem Herrn beten. Merci Seigneur. Oh, danke, Herr. Tout est possible à celui qui croit. Alles ist möglich, dem La foi glaubt. dit, je désire cela maintenant. Glaube sagt, ich wünsche mir das jetzt. Je désire cela maintenant. Ich wünsche mir das jetzt. Oh, je me rappelle, Ich erinnere mich, ma mère biologique, meine Mutter, elle était malade. sie war krank. Et je disais non, mais personne, si ça continue comme ça, elle va mourir. Ich sagte mir selber, wenn es so weitergeht, wir sterben. Je tournais autour d'elle. Ich ringe um sie herum Rien n'allait. und nichts geht vorwärts. Et j'ai pris peur. Ich hatte Angst gehabt. J'étais nouveau chrétien. Ich war eine neue Christin. Je dis, ça ne peut pas continuer. Ich sagte, so kann nicht mehr weitergehen. Je suis allé dans ma chambre. Ich bin in meinem Zimmer gegangen. J'ai commencé à prier. Ich fing dort zu beten. Au nom puissant de In Jésus. dem mächtigen Namen von Je Jesus. crois que j'avais 2 mois de conversion. Ich hatte ungefähr 2 Monate Au nom bekehrt. puissant de In Jésus. dem mächtigen Namen von Parce Jesus. que j'ai vu le pasteur faire ça aussi. Weil ich habe den Pastor das machen Au sehen. nom puissant de Jésus. Dann sagte ich auch in Jesu Namen, J'ordonne ich que befehle, la maladie quitte son dass die corps. Krankheiten weggeht. J'ordonne Ich befehle, que la fièvre quitte dass son corps. das Fieber weggeht. J'ordonne Ich que befehle, les douleurs quittent son dass die corps. Schmerzen ihr Körper verlassen. J'ordonne Ich befehle, qu'elle soit libérée. dass sie befreit wird. Il était 16 heures. Es war 16 Uhr ungefähr. Quand j'ai fini de prier, Nachdem ich fertig war mit meinem Gebet, je suis allé la voir. ich bin noch wieder zu ihr Elle gegangen. était au marché. Der war noch auf dem Je Markt. suis arrivé Ich kam auf den Markt. et je dis, Ich habe gesagt, maman, Mama, que ça? wie fühlst du dich jetzt? Elle me dit, Sie sagt, je n'ai pas compris. ich habe nicht mehr verstanden. J'ai commencé à transpirer tout d'un coup Ich fing an zu schwitzen plötzlich et la fièvre m'a quitté. und Fieber hat mich verlassen. Je me sens maintenant très Ich bien. fühle mich jetzt wohl. Halleluja. Celui que tu sais Der Gott, der du est dienst, fidèle dans sa er parole. ist treu zu seinem Wort. Il dit, Er sagt, tout est possible à celui qui croit. alles ist möglich dem, Je der glaubt. croyais Ich glaubte, qu'en priant, dass wenn ich bete, wenn ich la bete, maladie allait quitter. dass die Schmerzen weg, La maladie est quittée. dass die Krankheit verschwinden wird. Alléluia. Und die Krankheit ist Je connais une weggegangen. autre personne Ich kenne noch eine qui andere avait un Person, problème dans la normalité des règles. und diese Person hatte noch Probleme mit ihrer Blutung, monatliche Blutung. J'ai vécu un miracle avec maman. Ich habe eine Wunder mit meiner Mutter Je erlebt. me suis encore mis. Ich Dans ma chambre. habe noch wieder angefangen in meinem J'ai Zimmer. ordonné Ich habe befohlen, tout se régularise. dass alles, was wirklich unregelmäßig Le war, même normal matin. wird. Am gleichen Le Tag. même Am matin, gleichen Tag. tout s'est régularisé. Alles wurde normal. Tout est possible à celui qui croit. Alles ist möglich dem, Qu'est-ce der que tu glaubt. crois ce matin? Was glaubst du Je heute? dis la vérité, je ne mens pas. Was glaubst du heute? Problème de santé. Was glaubst Depuis du 20 heute? ans peut quitter. Krankheiten von 20 Jahren können Halleluja. dich verlassen. Vous avez vu, Joël a prié ici. Habt ihr Joel gesehen? Er hat hier gebetet. Quelqu'un qui avait un problème depuis près de combien d'années en Tuarim? Jemand hatte ja an Joachim noch ein Problem gehabt. Il a été guéri. Er wurde geheilt. Il a été guéri. Er wurde geheilt. C'est ça la foi. Das ist La Glauben. foi prend. Glauben La nimmt. foi saisit. Glauben La begreift. foi rentre dans l'atmosphère de Dieu Glauben geht in die Atmosphäre Gottes et prend ce que und Dieu a déjà holt, accompli. was Gott bereit vollbracht hat. Alléluia. Nous allons nous tenir debout. Wir bitten alle aufzustehen. Oh, Elia. Elia, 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 Elia. Elia, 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 Elia. Elia, Elia, Alléluia. Pendant que je serai en train de prier, während ich am Beten werde, le Saint-Esprit va se mettre en der activité. Geist Gottes wird sich in Bewegung setzen. Alléluia. Amen. Dieu est fidèle. Der Herr ist treu. Mettez
votre main où vous avez mal. Vous tous qui êtes à la maison aussi. Lege eure Hände, wo ihr Schmerzen habt. Selbst die, die zu Hause sind. La guérison de Dieu est disponible ce Die matin. Heilung Gottes ist heute bereit. Si vous avez un problème général de santé, mettez votre main sur votre cœur. Wo ihr Probleme habt mit dem Herzen, legt eure Hand auf eurem Herz. Alléluia. Amen. Dieu est bon, Dieu est fidèle. Der Herr ist treu, der ist gerecht. Au nom puissant de Jésus. In dem mächtigen Namen von Jesus. Au nom puissant de Jésus. In dem mächtigen Namen von Jesus. J'ordonne maintenant Ich befehle jetzt à tous ceux qui ont des problèmes de cœur, allen, die Probleme mit dem Herzen haben, à cet instant précis, zu diesem Zeitpunkt, soyez guéris. seid jetzt geheilt. J'ordonne la guérison Ich dans les cœurs. befehle die Heilung in euer Herzen. Tout ce qui est inconstance dans les rythmes cardio. Alles, was unregelmäßig ist mit ihrem Rhythmus am Herz. J'ordonne ce matin Ich befehle heute, la régularisation et la dass alles stabilisation. wieder richtig wird. Au nom de Jésus, In Jesu Namen. je prie maintenant Ich bitte jetzt pour tous ceux qui ont des douleurs für alle, die Schmerzen haben, quelconques, egal was für Schmerzen sie empfinden, tous ceux qui sont sensibles à la douleur maintenant. alle, die sensibel zu diesen Schmerzen sind. Au nom de In Jésus, Jesu Namen. j'ordonne à toutes les douleurs dans le Ich corps befehle alle Schmerzen im Körper, de disparaître maintenant. sich zu verschwinden. J'ordonne la guérison des Ich corps. befehle jetzt die Heilung der Au nom Körper. puissant de In Jésus, Jesu Namen. j'ordonne maintenant Ich befehle à jetzt tout début de cancer, alle Krebs in Anfangsstadium. au nom puissant de Jésus, Ich befehle in Jesu Namen, que ce cancer soit détruit au dass nom diese de Krebs Jésus. zerstört werden. Je veux prier pour toute forme d'infection Ich werde beten für alle möglichen Infektionen, à la base des virus. die Virus als Ursache Au haben. nom puissant de Jésus, In Jesu Namen. je maudis l'activité de ces virus Ich dans le verfluche corps. die Werken dieser Viren im Je Körper détruis l'activité de ces virus dans le und corps. zerstöre die Au Werke nom der Viren. puissant de Jésus, In Jesu Namen. j'ordonne que ces corps soient guéris. Ich befehle, dass diese Körper geheilt Au werden. nom puissant de In Jésus, Jesu Namen. qu'ils soient libérés Dass sie aujourd'hui befreit même. werden heute. J'ordonne une guérison Ich befehle parfaite aujourd'hui même. eine perfekte Heilung, Qui befehle ich. commence à sortir des lits. Die sollten jetzt aus dem Betten steigen. Qui commence à sortir de leur couchette. Dass die rausgeht von dem, wo die schlafen. Au nom puissant de Jésus-Christ. In Jesu Namen. J'ordonne la guérison dans les corps. Ich befehle die Heilung in Körpern. Tous ceux qui ont des problèmes Alle, die Probleme haben. dans le ventre, Im Bauchbereich. des problèmes de fibrome, Probleme mit Fibromen. des problèmes d'infertilité, Probleme mit der Fruchtbarkeit. des problèmes de l'utérus. Probleme mit dem Mutterleib. Au nom de Jésus, In Jesu Namen. à cet instant précis, Jetzt zu dieser Zeit. je libère des miracles dans les Ich entrailles. befreie das Wunder im Bauchbereich. Je libère des miracles dans les entrailles. Ich befreie Au nom de Jésus, in Jesu Namen. je maudis toutes les formes de fibrome. Ich verfluche alle Arten von Je Fibromen. maudis toutes les formes de kystes. Alle Arten von Au Kysten. nom puissant de Jésus, Im mächtigen Namen von j'ordonne la Jesus. purification des ventres. Ich befehle die Reinigung von Dans le allen nom puissant de Gliedern in Jésus-Christ, Jesu Namen. je proclame la guérison dans ces bas-ventres. Ich proklamiere die Au Heilung nom im puissant de Bauchbereich. Jésus, Im mächtigen Namen von tous ceux Jesus. qui ont des problèmes avec la colonne vertébrale, Die Probleme haben am Rücken, tous les problèmes de colonne vertébrale, Probleme an der Wirbelsäule. au nom puissant de In Jésus, Jesu Namen. j'ordonne aux colonnes, Ich befehle à cet instant précis, Ich befehle jetzt la die Wirbelsäure, guérison, die Heilung, la guérison, dass die Heilung, la guérison dass die Heilung, dans ces colonnes. dass die Heilung À kommt. partir d'aujourd'hui, Ab jetzt, j'ordonne que les douleurs ich befehle, dass die disparaissent. Schmerzen verschwinden, dass die Disparaissent. Schmerzen verschwinden, dass die Disparaissent. Schmerzen Au verschwinden. nom puissant de Jésus. In Jesu Namen, Au nom puissant de Jésus. in mächtigen Namen von Au nom Jesus, puissant de Jésus. in dem mächtigen Namen von Que la Jesus, guérison soit parfaite. dass die Heilung perfekt La wird, parfaite.
perfekt Parfait werden. ça. Perfekt Tous werden. ceux qui ont des problèmes dans les genoux, Dass alle die Probleme am Knie haben dans les pieds, und Füße schmerzen dans la plante des pieds, und auf den Fersen dans Schmerzen les haben. jambes. In Beinen. Au nom de Jésus, In Jesu Namen. j'ordonne maintenant Ich befehle que la jetzt, guérison de Dieu les touche. dass die Heilung Gottes diese Menschen La guérison berührt. de Dieu les Dass die touche. Heilung Gottes diese La Menschen guérison berührt. de Dieu les Dass die touche. Heilung Gottes die Menschen Qu'ils soient berührt. touchés ce matin. Dass die geheilt werden Dans le nom heute. de Jésus, In Jesu Namen. j'ordonne aux nerfs Ich befehle Nerven, fonctionner à partir d'aujourd'hui damit correctement. die Nerven wieder funktionieren. J'ordonne aux cellules qui étaient Ich touchées befehle die Zellen, fonctionner normalement. die befallen wurde, jetzt zu Je prie gehen. ce matin Ich bete heute, que ce qui était impossible dans ses jambes dass was unmöglich in den Beinen war, devienne possible. möglich wird. Devienne possible. Möglich wird. Au nom de Jésus In Christ Jesu de Nazareth. Namen. Au nom de Jésus. In Jesu Je Namen. prie maintenant Ich bete pour jetzt tous ceux qui ont un problème de santé für die, die ein Problem mit der dont Gesundheit je n'ai haben, pas mentionné. von dem ich nicht gesprochen Au habe. nom puissant de In dem Jésus. mächtigen Namen von À Jesus. cet instant précis, Zu diesem Zeitpunkt, j'ordonne la guérison ich dans les befehle die corps. Heilung in den Körpern. J'ordonne la Die guérison dans les Heilung in den corps. Körpern. J'ordonne la guérison dans les Ich corps. befehle die Heilung in den Que Körpern. l'œuvre de la croix s'accomplisse dans les Dass vies. das Werk des Kreuzes Que in l'œuvre de ihrem la Leben croix passiert. s'accomplisse dans les vies. Dass das Werk des Kreuzes in Erfüllung À kommt. cet instant précis, Zu diesem Zeitpunkt, que les nerfs soient touchés dass et die guéris. Nerven geheilt werden. Que les organes soient touchés et Dass guéris. die Organen berührt werden, geheilt J'ordonne werden. la guérison dans Ich tout le befehle corps. die Heilung auf den ganzen Au Körper. nom puissant de In Jésus. Jesu Namen. Au nom puissant de In Jésus. Jesu Namen. Tous ceux qui ont des formes d'infirmité. Alle, die gelähmt sind, Infirmité. alle, die gelähmt sind, Infirmité. Gebrechen sind, J'ordonne ce matin ich befehle à heute, tout esprit d'infirmité dass alle Geist der de Gebrochenheit libérer les zu vies. verschwinden jetzt. De quitter les vies. Zu verschwinden. De quitter les vies. Zu verschwinden. Au nom de Jésus. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. In Jesu Là Namen. où ils étaient limités. Wo die begrenzt waren. Là où ils étaient limités. Da wo sie begrenzt waren. Qu'ils soient illimités. Wo sie angeschränkt waren, die Au werden nom frei puissant sein. de In Jésus. Jesu Namen. Au nom puissant de Jésus. In Jesu Je Namen. libère la guérison dans toute la salle. Ich setze die Heilung Je in diesen libère la ganzen guérison Raum dans frei. toute la salle. Ich setze die Heilung Je in den ganzen libère Raum la frei. guérison dans toute la Ich salle. setze die Heilung Au frei. nom de Ich Jésus. setze die Heilung frei. L'onction de la Ich setze guérison die soit Heilung libérée. frei. Ich setze Sois die libéré Heilung frei. maintenant. Sois libéré maintenant. Sei jetzt frei. Sois libéré maintenant. Sei jetzt frei. Sois libéré Sei jetzt maintenant. frei. Au nom Sei jetzt puissant de frei. Jésus. Sei jetzt À frei. tous ceux qui sont à In la Jesu maison, Namen. Alle, die zu Hause sind, j'ordonne maintenant. ich befehle jetzt, Soyez visités. sei jetzt Soyez heimgesucht, touchés. sei berührt, Soyez restaurés. sei aufgebaut. Au nom de In Jésus. Jesu Namen. J'ordonne votre guérison Ich parfaite. befehle eure Heilung. Merci Seigneur. Danke, Herr. Louange et gloire à toi. Gepriesen seist du, Béni sois-tu Seigneur. gesegnet seist du. Elia. Elia, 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 Elia. Elia, Elia, Merci Seigneur. Elia. Danke, Herr. Elia. Elia, Au nom de Jésus, in Jesu Namen. je prie contre toute forme d'oppression. Ich bete gegen alle möglichen Toutes les formes d'oppression. Drucken, Jésus a payé à la croix. denn Jesus hat bereit am Kreuz bezahlt. Je menace les démons qui sont derrière ces oppressions. Ich drohe alle Dämonen, die unter diese Drücke sind, Quitte au nom de und ich Jésus. befehle diese zu verschwinden in Jesu Namen. Geh. J'ordonne Ich la befehle destruction de vos œuvres. die Zerstörung der Werke der Dämonen. Je brise l'oppression. Ich zerstöre alle eure Einflüsse. Je brise l'oppression. Ich zerstöre alle eure Et Einflüsse. je proclame la libération des Und ich cœurs. proklamiere die Heilung und die Befreiung von Au Herzen nom puissant de in dem Jésus. mächtigen Namen von Jesus. Merci Seigneur. Danke, Herr, Parce que tu es fidèle. weil du treu bist. Au nom de Jésus. In Jesu Namen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Alléluia. Alléluia. Confesse encore une fois. Je suis guéri.
Bekenne, dass du Je geheilt suis bist. guéri. Ich bin geheilt. Je suis guéri. Ich bin geheilt. Jésus a payé à la Ich croix. bin geheilt. Jesus hat am Kreuz bezahlt. Je reçois ce matin ma guérison. Ich empfange heute Au meine nom Heilung. puissant de Jésus. In Jesu Namen. Allez dans la paix du Seigneur. Geh in Frieden mit dem Allez dans Herrn. la joie du Seigneur. Geh mit Freude. Au nom de Jésus. In Jesu Namen. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Madame, cherche ton truc là maintenant. C'est pas pendant le culte qu'on cherche le bonnet.